Merhaba arkadaşlar. Bu videoda çalışmayan Arduino Nano modelinin onarımı üzerine bir paylaşımda bulunacağım. Bildiğiniz üzere Arduino'larda iki besleme noktası bulunmaktadır. Bilgisayara USB ile bağlanıldığında USB'den 5 volt ya da USB girişi olmayan ortamda da harici bataryayla 7 ile 15 volt arasında bir voltajla beslenebilmektedir. Harici kaynaktan 7 ile 15 volt arası beslemeyi şekilde görüldüğü gibi bir regülatör ile 5 volt olarak düzenlenmektedir. Bu gerilim sınırları dışına çıkıp ya da yanlışlıkla yanlış pinlere gerilim uygulandığında doğal olarak cihaz zarar görebilmektedir. Benim Nano'da böyle bir şey oldu sanırım, artık çalışmıyor. Hemen cihazınızı çöpe atmayın. Eğer USB'den çalışmıyorsa sebebi başka, harici ile çalışmıyorsa sebebi başka. Bunları tespit edip duruma göre bir onarım yapılabilir mi? Bakılmalıdır. Benim Nano'da USB'den çalışmıyor. Testini yapalım. Evet arkadaşlar, testimize başlayacağız. Öncelikle Arduino Nano'muz, avometremiz ve USB data kablomuz bulunmakta. Öncelikle data kablosuyla bir Nano'muzu test edelim. Datamızı bilgisayarımıza takıyoruz. Diğer ucundan Nano'ya taktığımızda takar takmaz çalışması lazım ama maalesef hiçbir tepki vermemekte. Ya USB kablomuzda problem var ya da soketimizde problem olabilir diye düşünüyoruz. Bunun için de bir avometremizle ölçüm yapalım istiyoruz. Siyah ucumuzu GNT ya da direkt power soketine bağladık. Diğerinde artı 5 volt pinine değdirdiğimizde, eğer artı 5'e değdirdiğimizde voltajı ölçebiliyorsak problem büyük. Değdiriyoruz ve avometremizden kontrolünü yapıyoruz. 0 volt göstermekte. Bunun arızası internetten baktığımda bir videoda izlemiştim. Hemen USB girişinin ters tarafında bir tane diyot var arkadaşlar. O diyot arızalı mı değil mi, onun da tespitinin yapılması gerekiyor. Bunun için de diyotu giriş kısmına kırmızı ucumuzu değdirdiğimizde avometreden ölçüm değerini görebiliriz. Gördüğünüz gibi 5 voltu oradan okuyabiliyoruz. Bir de diyotun çıkış ucuna bakalım. Diyotun çıkış ucunda da 5 voltu görebilmemiz lazım ama 0 volt ölçüyoruz. Ve böylelikle buradaki diyotumuzun problemli olduğu ortaya çıkıyor. Cihazımızı harici kaynakla besleyebilmek için, yani V-in girişinden güç verebilmek için eski bir USB şarj kablomuzdan yararlanacağız. Kablomuzu kesiyoruz. Yeşil ve beyaz uçları bantlayarak kısa devre olmasını engelliyoruz. Sadece siyah ve kırmızı kablolarımızın ucuna birer jumper bağlayıp harici güç kablomuzu hazır hale getirmiş olduk. Kırmızı kablomuz V-in pinine, siyah kablomuz da GNT pinine bağlanarak harici kaynakla cihazımızı çalıştırabiliriz. Şimdi de bu uygulamamıza geçelim. Peki cihazımız V-in girişine voltaj verildiğinde çalışıyor mu? Onun da testini yapmakta yarar var. Bunun için de harici bir güç uygulamamız gerekiyor V-in pinine bağlayarak. Bunun için de basit bir USB kablosunun ucuna sadece artı ile eksiği jumper bağlayıp testini yapabiliriz. Yine adaptör olarak da bilgisayarı kullanalım. Sadece kırmızıyı bağladığımızda, artı 5'i verdiğimizde çalışacak mı? Testini gerçekleştirelim.
Eksi ucunu bağlamaya gerek yok çünkü USB zaten bağlı. Oradan GNT ucunu almakta. Evet, 5 voltluk beyine bağladığımızda Arduino'muzun çalıştığını görmektesiniz. Demek diyotumuz problem olduğuna göre şu anda da elimde bir diyot olmadığından dolayı diyotu değiştiremeyeceğiz. Bunun yerine 5 pin V-in girişinden diyotun giriş ucuna bir kabloyla köprü atarsak sanırım çalıştırabiliriz. Şimdi bunun lehimlenmesi işleminde görelim. Cihaz biraz küçük, kablo da biraz küçük olduğu için lehimlemede biraz zorlanacağız. Şimdi bu lehimi yapalım. Lehim makinemin ucu da kirli olduğu için lehimi de tutmakta güçlük çekiyor. Biraz lehimi tel üzerine aktaralım. Sonra onu V-in girişine bağlayalım. Bizim burada yaptığımız aslında USB'den gelen 5 voltu V-in girişine aktarmak olacaktır. Sanki harici güç kaynağı kullanıyormuşuz gibi olacak. Peki USB'den bağlamadığımız zaman direkt V-in'den 5 volt bağlayabilir miyiz? Direkt V-in'e bağlayabiliriz çünkü 5'ten de fazla olsa diyotumuz patlak olduğu için cihaza yine zarar vermeyecektir. V-in'den 7 ile 15 arasında bir gerilim uygulanabiliyor bildiğiniz gibi. Regülatör bunu 5 volt seviyesine indirecek. Evet, oldukça zorlanarak her ikisini tutmakta güçlük çekiyoruz. Buraya da bir hassas havyamızın ucuyla dokundurup çekmemiz yeterli. Bu kablo yerine 5 voltluk bir diyot da bağlanabilirdi. Şimdi USB'mizi takalım ve cihazımızın çalışıp çalışmadığını görelim. Evet, artık USB'den de cihazımız çalışmış olacaktır. Eğer ki V-in portuna bağladığımızda da çalışmıyor olsaydı burada da problemin regülatörden olduğunu söyleyebiliriz. O zaman da regülatörün değişmesi gerekiyor ya da sürekli USB'den beslenmesi gerekecekti. Daha önce 5 volt pininde bir değer okuyamamıştık. Onarımdan sonra bu pini kontrol edelim. Başka bir problem olmasın. Görüldüğü üzere 5 volt pinimizde de gerilim var. Orası da çalışmaktadır. Evet arkadaşlar, böylelikle atıl durumdaki Arduino'muzu da çalıştırmış olduk. Bu onarımla hem bütçemize katkı sağlamış hem de geri dönüşüm yaparak elektronik çöplüğe katkı yapmamış olduk. Beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup beğenirseniz sevinirim.